Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Dumela hle mothemotle, dumela hle ngwana mme, dumela ngwaneso ya ratwang ke lehodimo. Ke a kgolwa o tsuile hantle o sengona, ebile o ile wa ba le nako ya hore o ko tswe hanyane fela o tsamaya o ile o bona mmao, o ile o bona ntatao. Ho hotle hore ha mmao le ntatao ba sa phela, o dule o ba hlwela, o dule o ba etela, o dule o ba tshwara le ka mohala. Ke a o kopa, ke a o kopa, ke a o kopa. O mo rate mmao ha sa phela, o mo rate ntatao ha sa phela, o mo hlokomele, ebe ntho tsohle ho wena. Mongale, ngala mmao, ngala ntatao, tsatsi le leng o tla hloka thapelo ya hae. Tsatsi le leng o tla hloka thapelo ya hae, tsatsi le leng o tla hloka thapelo ya hae. Mongale, mongale, tsamaye motsia le jwalo, ho lokile, ho lokile, ho lokile, ho lokile, ho hantle. O tla mo hopola, o tla mo hopola, o tla mo hopola. Ska bapala ka mmao, ska bapala ka ntatao, ska bapala ka motswadi wa hao, ska etsa phoso eo, ska etsa phoso eo. Wa bapala ka motho enwa o tlisitseng lefatsheng, ska bapala ka nkgonao ya o hodisitseng, ska bapala ka nkgonao ya o hodisitseng, ska bapala ka ntatamolao ya o hodisitseng. Ska etsa phoso eo, o ka di etsa dintho kaofela. Ska bapala ka mmao, ska bapala ka nkgonao. Nthuse morena, nthuse morena. Ke tsebe melao ya hao, ke tsebe tsela tsa hao. Ke rata Mopesalema ha re lefatshe ke la Jehova, le tsohle tse ho lona. Ha re lefatshe le ba a ileng ho lona, hobane o le theile hodima mawatle, o le tiisitse hodima bodiba. Ke mo rata ha re ke mang ya ka nyolohelang thabeng ya Jehova, ke ya matsoho a senang molato, ya pelo e hlwekileng, ya sa hlapanyeng le ho thetsa.
ke a mo rata Mopesalema ha tjho jwalo a tshwere harepa ya hae a tsamaya morunga mo a ka nnang a bolawa le ke dibatana a tsamaya morunga mo a ka nnang a bolawa ha ke eng kapa eng empa wa tseba hore lefatshe lena ke la Jehova le tsohle tse ho lona ke a mo rata Mopesalema ha nyoloha thaba ha e hlwa thaba a re ke la Jehova lefatshe lena o le theile hodima mawatle mme o le tiisitse hodima bodiba patong a nyoloha jwalo a tshwere harepa ya hae a nyoloha jwalo a bina yona pina ena feleng sena sa hae o ka nna re Pesalemeng o ka nna wa re sefela o ka nna wa re ha rorisa modimo khore le dinonyana di mo mametse ka nako eno di utlwa lentswe le rorisang ya hodimodimo e le diphokojwe le diphiri tse batlang ho mo qeta e le ditau tse batlang ho rora hore di mo qete empa e mentsweng le lenga lefatshe lena ke la Jehova le tsohle tse ho lona lefatshe le ba aileng ho lona lefatshe le ba aileng ho lona ha o le tseleng o ya mosebetsing tsamaya hantle o hlompha mosebetsi wa hao hona jwale ho thata ho bima mesebetsi ha iyo tlohele ho ya mosebetsing o nkga jwala tlohele ho ya mosebetsing e re ba bua le wena ba utlwe fela monko o tshabehang wa jwala na go re o bula molomo fela na go re o a hlama e be le re motheno a buang le wena ho tawa yena empa jwala bonwilwe ke wena ke a o kopa hlompha mosebetsi wa hao ha o itlhompha ha o ithata o keke wa ya mosebetsing o le jwalo tlohela hona jwale ho anwa jwala a ko ithate a ko itlhomphe tlohela ho ya mosebetsing o nkga jwalo o tella mosebetsi o tella le lelapa la hao le wena ka bo wena o a itella le wena ka bo wena o a itella o ithate a o itlhomphe o sane o tla bo rouwe sane o tla bo roa ka batho re o louwe o sane o tla bo re ba o jella mona mosebetsing ke mang ya ka o jella mona mosebetsing o nkgarwaza ke mang ya ka o jella mona o tla mosebetsing o nwele ba tla o leleka
ke a o bolella ba tla o leleka, ba tla o kenya seeta, ba tla o kenya seeta wa tsamaya wena gobana o ithate, gobana o itlhomphe. Kgotso. Metsotsong e mashome a mabedi le metso e robedi hantle ka morao hora ya borobong. Ke a kgolwa o fihlile hantle lapeng, la ile hona o kenang, ke a kgolwa o tsamaile hantle. La o sa robala hae ho lokile monna, ho lokile ngwanana, ha fela o bolokehile, ho lokile. Empa seo ko kopang sona etsa bonnete ba hore wa itlhokomela, etsa bonnete ba hore wa itlhokomela, o itlhokomele. Ona o ntse o sa robale hae jwalo, o fofaka jwalo, itlhokomele, o itlhokomele haholo e seng hanyane. Hobane bosiu a se ngwana bo motho, bosiu a se ngwana bo motho, mesomane se ngwana bo motho. Ke kopa o itlhokomele. E ka re o tlwaela bosiu hampe, e ka re o tlwaela meso ena bo hora ya bobedi ya boraro ya bone, e ka re o e tlwaela hampe. Hora tseno di tla o makatsa, a se hora tsa bana tseno, a se hora tsa bana di na le beng ba tsona. Hora tseno a se hora tsa bana, a se hora tsa batho ba phaphelang o matha ka masiu le o fofa ka masiu. Hora tseo ha se tsa bana, o itlhokomele haholo. Bosiu bo na le beng ba bona. Ho na le batho ba busang bosiu, ho na le batho ba busang bosiu, ho na le batho ba busang mesong hoseng, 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 hoseng ha baloi ba qala ho etsa ntho tsa bona mesong bo horeng ya bobedi horeng ya boraro. Ho na le beng ba nako tseno, ho na le beng ba bo hora ya bone. Itlhokomele, itlhokomele. Wa utlwa ngwanana, wa utlwa ausi, wa utlwa ausi, wa bona o kgutla diwiki tsena se di shebile ka ditsebeng. Itlhokomele. Moshemane wa ka le wena e ka re o wela bosiu hodimo, o tlwaela bosiu hampe, e ka re o tlwaela bosiu hampe moshemane. Bosiu a se thakao, mesong, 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 mesong ha se thakao. Ke a o bolella, ho na le beng ba meso, ho na le beng ba bosiu. Ke bona wena khona o ntsong o kena, o re wa kena kena, o re dai wa kena kena. Itlhokomele, itlhokomele. Mma wa o hloka, ntata wa o hloka, ba leloko ba o hloka. Ke bona o wela dintho hodimo, ke
ke bona o wela dintho hodimo abuti o sa tswanyala ya bona o sa tswanyala o qadile o sia mosadi ka tlung wena mafelong a beke wa tsamaya wena mafelong a beke wena wa tsamaya o tseba Pina Brenda Fassie weekend special wena mafelong a beke wa tsamaya o teaspoon ya moketeng wa tsamaya wena o gaba ya mokete wena o gaba ya catering wena o teaspoon ya catering wa theosa wa nyolosa o sa tswanyala o sia ngwana motho a le mong ka tlung o ihlokomele ntwe tla o tshwara tsatsi le leng e tla o tshwara bo tla fela bo teaspoon bono bo tla fela bo gabanyana bono ba hao ba o theosa o nyolosaka mafelong a beke ke bona wa hirwa wena o tendera ya catering o tendera ya catering o thipa ya ting kapa o foroko ya ting kapa o ina o tafulduku ya catering na o etsa o sia ngwana motho sa tswa monyala ka di hey hlokomela ke buile le wena ngwaneso ka tlhompho ye kgolo jwalo ka o sa tswanyala o qadile o robala ka ntle mafelong a beke o qadile ngwana mme o iphetotse tendera ya catering ha o tlameha hore o be hahawa ha o tlameha hore o be lelapeng la hawa ha o tlameha hore o be motseng wa hao bana ba bone mohlala o motle ka wena tlohela o iketsa tendera ya catering wa utlwa ebile wa ikhira wena ka bowena ha ona motho ya o hirang abuti ngwana mme go supa ka monwana ke a go bolela tla o tshwara ntho e etsang e tla o tshwara mme mohlange o tshwere ntho e o etsang eo o tla bo re lo o tla bolla ka batho o lla ka hore le ba o aisaneng le bona ba jwang e tla be o tshwere yona tendera o seng o kene ho yona ena ya hore o se ke wa khutla o robale mo o robalang teng ke bua le wena monna ke bua le wena ka thata itlhokomele ka jeno ho na le mo ke yang ka jeno ho na le leeto leo ke lokelang ho lenka ho na le leeto leo ke lokelang ho lenka mme tla re ham fela ka moroba ke khutle mabenkeleng ke nke leeto lena leo re lokelang ho tsamaya le moruti Lefu Maine Lesedi FM ke molelo monna e mong o tla ho nna ba tla o buisana le nna ke itse ke tshware lelekela sena sa ka hanyane hore ke bue le wena ha fihla o re monna Motaung bothata o re bothata ke re bothata ke baeng o re bothata monna ke ba bophelo ke re ho yena mamela mona moshaneso ke batla ho nka re nke leeto le wena ke kopa hore o dumela o tsamaya le nna eno ba nako e telele empa ke kopa o kene mona koloing re nke leeto a kena koloing ya duma ya tsamaya hobane ha e duma ya tsamaya ha ke le ka koloing ya ba ke mmapalla sefela kana ko re leetong re tsamaya le yena
ka mmapalla sefela seo ke tsebang gore momamedi o se tseba haholo le lakatsa ho tseba ka mo ke phulusitswe melang ha ke le jwetsa ke le supisa tsela ka ba ke mmapalla fela seo ho na le verse eo kileng ka mminela yona ke ne ke shwile melatong ke ne ke hloka tshepo ke ne ke mathela lefung ke sa tshabe modimo a re ke qala ho utlwa temana eo a re ke qala ho utlwa temana eo ke qala ho utlwa a re ke phete hape ke ne ke shwile melatong ke ne ke hloka kore ke ne ke hloka tshepo ke ne ke mathela lefung ke sa tshabe modimo ka nako eo re leetong monnenwa o lla ho nna ka dintho tse wa reng di a mo sitisa bophelong o lla ka dintho tse wa reng di etsa gore bophelo ba hae bo eme ha a kgone ho tswela pele bophelong ha a kgone ho hatela pele bophelong re ka koloing ka nako eo ha fela sena se duma tjena re ka koloing ka nako eo ha utlwa temana yena e reng ke ne ke mathela lefung ke sa tshabe modimo ke tsamaya le yena ke re monna ha ke batle hore ha ke fihla moo ke yang o batla o kgutla o a dumela hore o tla ba le nna more a re ke a dumela motaung ke tlile ho wena hobane ha ke khone ha hona gore ha ke hatele pele ke eme nqa ile nngwe hona le ntho tse ntshwereng darolukile ha re otla ka otla ya dumela ka otla ya bokolla ka otla ya kena tsela ka ba ka fihla mo re yang itsa ke fihla mo re yang tsela hanyane borogo ka kena ra kenella haremane noka kiena metsi kiana ya hoba noka ena utlwa rata la yona ya hoba ka monka ka ra furalle noka ena a shebekwa ai furalla a dumela ai furalla sheba kwa are ke ka re utlwa eng ka re utlwa eng ha ke re furalle o shebekwa ka moneka wa tsekela ka bone ka hankutlwe hantle ka dumela hore ke nnete ntho di motswere mme o tshwerwe ke ntho tsa hae ntho di mo bofile di mo tlamme ka rotlangwe ke ntho tsa hae ke ka wana kopa hore ke phete temana ya fela sena ka makgetlo ka re ke ntho tsa hae tse mo tlammeng tse etsang hore a se ka tswela pele tse etsang hore a se ka hatela pele tse etsang hore a eme nqa le nngwe ka re ka jeno ha ke tloa le yena nokeng ena o tla tseba hore bophelo ke eng o tla tseba hore tshwantsa itseng bophelong ka monka hape maine mofokeng wa ka
ke ile ka ra furalle pele ka utlwa ka utlwe hantle ha ke mmotsa hore o utlwang hape o bona eng sitwa nkaraba ka mo atametsa hape pelano ka ena ra atamela hantle pela le bopo re ne re le haufi le lefika hona le lefika mono mafika ke yana ka re ho yena a tjhetjhe ka re ho yena a tjhetjhe hona haufi mona le lebopo ka re tjhetjha mme o tjhetjhe ka potlako a tjhetjha ka potlako a re ke a tsikile ka re o tsikidiswa ke ka nako ke reng a tjhetjhe ka nako ke reng a tjhetjhe ke ra tjhetjhe ka potlako a shebile ka nokeng ke re wena o shabe ka nokeng o tjhetjhe ka potlako nako wa tjhetjhang kutlwa ke a tsikile ka matha ka fika ka motshwara ka re monna o tla wela ka nokeng ha ke tsebe le o sesa ke tla montsha jwa ka motshwara ka re ho etsala jwa a re ke shebile metsi yana a re ha ke tjhetjha ntate Motau ke shebile metsi yana a phalla ka re ha a phalla ka a re ke yana a phalla a ya pele a re a phalla ntate metsi yana a phalla a ya pele jwale nna ke tjhetjha ke a morao ke a shebile a pele ke a tsekela e ka re ha ke bone hantle ka re ka jeno o tla bona hantle o tla tloa pelano ka ena ntho tse o tlileng ka tsona go nna mona o tlo botsa hore na o ka etsa jwang e tla re ha o tloa mona o tla tloa ntho tseno di ile ka re gona ka jeno le teng ka utlwa efangedi re Jesu o ntshwetse ya e ba sona setlhare se thusang moya wa me yo hai ha ke tsebe rona ka jeno ke bua le mang ha ke tsebe mohlomong ke bua le wena ntate Mofokeng mohlomong lenaneo lena le bua le wena ntate Mosia mohlomong lenaneo lena le bua le wena Motaung mohlomong lenaneo lena le bua le wena mo ntate Moloya mohlomong le bua le wena mono mme Mamoloya re ke late maine ke na go re jwale ke bitse maine na hantle o di mahlona go ke ora le shume ke sonta beki ke ora le shume motho eno ke tsamaile dana ke mminela sefela se reng ha lela ka tsa o tseba ka mo ke phulutsitseng mamelang ha empa ntho ile nya mootla ke verse yane e o kileng ka kena ho yona verse ya bobedi fela ke motsamaisa kae nokeng hore noka ya pele ha e morao noka ha ina gere ya r noka ha ina reverse maine ke ho wena ngwana chief ke ho wena Mofokeng ke ho wena ngwana ma Mofokeng ke na le wena khotso o seng hona hai phoka ntate Motau phoka hey ntate Motau jwale ke a utlwa jwale phoka ntate Motau khotso maine khotso le fu maine dumela moruti wa ka ntate Motau naneo lena o le etseditse moferefere hai ke itse ke pota ka mona ke pota ka mane oh yes mona mo nang le monna hallelujah ya reng ho thata bophelong ba a re ho boima bophelong are ke jere ka thata ntate Motau ho boima a wa re bolella na sebaka se o kopaneng le yena ke sefeng hallelujah amen a wa re bolla tulo kapa torotswana yo kopaneng le yena na o kopane le yena ka maine empa leo ha se leba hallelujah lebaka ke tsela yeo monna e a tlo thusahala ka teng
ntate Motaung ore ha le tloa momamedi ke kopa o ntshwarele ke mpa ke hopotsa molomo ditaba ore ha o kopana le yena kakata ore wena ntate Motaung ho thata haholo ke lwana dintwa meya ya phuka bophelong ba haleluya ore wena ntate Motaung ha nka ka thusahala ore ho yena butlahanyane hey ya mahanyane ona le ntho re tshwanetseng ho etsa ntate Motaung wa bona ha dintho di tloloka bophelong ba hao amen o tshwanetse nke khato yo soka ba wing bophelong ba hao tshwanetse o etse ntho yo soka ba o etsa tsamaya Mofokeng kakata yentseng o etsa ena le dikarabo tse o sa di batleng dikarabo tsa maobane yena yo ntsong o etsa ntate Motaung e keke ya fetola dintho tse o batlang di fetohe ha o katile hore wena momamedi le utlwana modimo na nako tse ding o sebetsa jwang ore ho yena kena koloing ha kena koloing ntate Motaung o na tsamaya ka maoto haleluya una tsamaya ka maoto empa o thola lift ya mahala e yang karabong ya hae haleluya momamedi ntho motho ena a entseng o nkile kgato ya hore a kene koloing o nkile kgato ya hore ntate Motaung a mo ise masoka ba ya teng ntate Motaung karabo ya rona ke ala ha re nka kgato ya re soka ba re momamedi re tsamaya le wena e ka nna ba lenana o la makgulong ore ke nna ya na le bothata ore ke wena yo metsi ya motlhaletseng ore ke wena yo ditsokotsane di bapalang bophelong ba hae ka jeno lena o thola karabo ntate Motaung a ke tsebe hore na ke mang yo lenana o la makgulong le buang le yena empa karabo ya momamedi e fihlile ka jeno ntate Motaung bua moruti ha o theha leeto bua moruti hore ha le lakatsa o tseba moruti maine hle ka moo ke phuluseng maine hle mamelang ha ke le jetsa o ke le supisa tsela ke le supisa tsela ntate koloi ke ena e kena leetong momamedi modimo a ka fetola bophao haleluya wena dumela modimo a o tsamaise motho ena o na sa tsebe o ya kae le yena ntate Motaung o na sa tsebe maine empa neng o na tsamaya le wena kore nna le momamedi ha re ka ra ba le tumelo ya hore modimo a re tsamaise ya hle a se mo re soka ba re ya teng re tlo botsa molomo wa Jehova jwale ntate Motaung ntho e ileng ya mo makamakatsa ke ha o nka tsela e yang nokeng a ipotsa hore ho etsala ke na le bothata empa ke ya nokeng dintwa di a lwana empa ke ya nokeng haleluya ntate Motaung karabo ya hae e teng o tlo e thola re tlo botsa molomo wa Jehova empa ha o fihla le yena jwale ore a ska ba sheba noka e furalla maine hobaneng ntate Motaung nako eo a furallang noka hore yena a furalla o shebe kwa ha o sheba kwana ntate Motaung o a ferekana e ka ho yena noka ena e mo e tswang teng ha e theohe ya nyolo haleluya hobane hore ho wena a ntho ena nketsetsa moferefere ke tsamaya ebile ke ra momamedi ke bua nnete ha ke tsebe hore na o toropong e feng o locationeng le feng o provinceng e feng o seng ha ka jeno o ka ba paki hona jwalo o ka ba paki hereng bophelo ba ka bojwalo ha ke tsebe na ke ya kae o tletse moferefere e ka re dintho di ya kwana empa dintho di ya kwana ntate Motaung moruti maine ha le ka la nthusa hore bophelo ba ka bo be hantle ha ke tsebe hore na ke ya pele kapa ke ya morao petellong ke ena ntate Motaung ke shebile nako tsamaya maine monna ena ha ntsa re ho wena noka ena ya kwana ya motsikidi noka ena ya motsikidisa maine hore ho yena e re nke ke thuse pono ya hao
noka yena ha inyolowe maine e tsamaya ka tsela e le nngwe ha ina reverse ya pele fela ha ona mohlange ya morao tate Motaung ha ke tsebo re na o shebile dintho tse o ileng wa di poholla e re ke eme nokeng mantswe ya reng e ya phalla ha ina reverse ya pele fela ya phalla gore na ho tshetswe metsi ya sesepa ha o hlatswa nokeng e ya pele ha e kgutlele morao le ba ka ba lahlela dintho tse shweleng e ya pele ha e morao le ha ka ya tlalla ya rola mahuhudi e ya pele ha e morao le ha ka wa tshwella ka metsina e ya pele ha e morao tate Motaung re na le ho ema kapa re batla ho ya morao ka baka la dintho tse etsahalang bophelong ba rona thuna ke ena e kgolo noka e morao e ya pele tate Motaung le ha o ka ha kena ntho e ditshila noka e ya pele ha e morao tate Motaung ke popo letsetse matatiele a ko ba tshwara hodimo Western Cape e tlokwana North West theohela Gauteng e ya Mpumalanga o soya hodimo Limpopo o theoha o ya KZN ke popo re bue mantsweana noka e ya pele ha e morao noka e ya pele yes maine tate Motaung ha e morao noka a e morao e ya pele Moramaine o re ko bitse ka matatiela re ko bitse Northern Cape a re ko bitse ka pa Botjhabela a re ko bitse ka pa Leboya a re ko bitse ka Mpumalanga ko bitse Lesotho ko bitse Freistata ko bitse mona Gauteng a re ko bitse Hlangwaneso ko bitse ko atametse Northwest a re ko bitse Tlase Limpopo a re ko bitse Kororo a re ko bitse mono Shayandima a re ko bitse mono Kota a re ko bitse Tzanini a re ke tle le wena ko bitse Tshwane ya Mamelodi a re ko bitse Atila a re ko bitse Social a re ko bitse Soweto a re ko bitse Deep Meadow a re ko bitse wena Vala a re ko bitse Sebokeng a re ko bitse wena Bophelong Mabenkele utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele maine ha re tsamaye jwale tate Motaung ha re fofi jwale re a hata kakata o hate tate Motaung ha re ba bitsa ka lentswe le re ena reverse ha ena ribe ya pele tate Motaung ha e kgutlele morao momamedi re gore na ho tshetsweng ka nokeng yona ya pele yona ya pele o skaba wa emiswa ke dipolelo tsa bona ya pele maine o skaba wa emiswa ke bothatanyana bo ba botlisang ka pele ho wena ya pele haleluya ntate Motaung re bua le ausi ena yeo lenyalo le sa mo sebeletsang mo setse ka bana a go tlwelle ho nna o ntso sheba Facebook o ntso ya mano sheba dinepe ya pele tlwella ho ikutlisa bohloko o nna bue hona le hona ya pele moneso ya pele ke nnete bophelo ha bo tsama ka tsela yo no hopotse di jalo tsa bophelo di akallana wena ya pele seba ya mantle ngwe tate Motaung ne ka re ka ya mamona go bane no ka ifutere dintho tse kgolo hona le sephiri se o ke kopang ho kwa ho lela sona le baka le itseng o mo iseno kenga ha ke ntse ke bua ha ka ya bukeng ya mo profeta Ezekiel wa ya kgaolong ya mashome a mane a na le metsi supileng Ezekiel chapter 47 re tlo ya matemaneng ya borobonga momamedi noka ya pele ha ye morao noka ya direction e nngwe gore na batho ba etsa yena yona ya pele gore na o tshetse yena o bua jwang o kena social media jwang o kopana le bomang o lobia support ya bomang noka ya pele ntate Motaung o na le dintho tse tharo tse o di kgethileng haleluya momamedi ke kopa re shebe ha soro ke yena di kgethileng empa le hodimo le re thusitse hore a di kgethe ke kopa shebe station sa pele go ba re na le di-station tse tharo tabeng ena station sa pele ke noka e ba lentswe la modimo bukeng ya moprofeta Ezekiel 47 temana ke ya borobong
temana ke a bo robong mommamedi ha ke fumane ho tla phela ke yona eo ntate Motau o tla phela sebupua se seng le se seng se hahabang se Ntate Motau. teng moo ho fihlang dinoka tse pedi ho ha e reng bebele ntate Motau e re ho tla phela sefeng se hahabang se leng teng moo ho fihla tse pedi le dihlapi tsona di tla bangata hobane metsi ao a fela tla fihla teng lebaka la mo isang nokeng ke mo jwetsa hore o sana le bophelo ho wena ha maine lebaka la mo isang nokeng ke mo jwetsa ska ba wa halala se modimo a o tshwarisitseng tsoko lebaka la mo isang nokeng ka lona ke hore sheba matla noka phalla e tshweretse ha hona ntho e ka emang ka pele ho yona ntate Motau bukeng ya moprofeta Ezekiel le tse hahabang tse le nokeng kapo tseo metsi a fihlang ho tsona di tla phela jwale haeba dihahabi di tla phela ho fetisang hakakang ngwana modimo a bupuweng ka setshwantsho le ho tshwaneng ha modimo o mo isa nokeng ho mo jwetsa hore haeba dihahabi di a phela wena o ne we matla le borena hodima lefatshe o tlo phela ke nnete o tlile ho nna olla hore ntate Motau ke na le bothata bophelo bo nkimetse ya tse ding tsa dintho tsona mo mbontsha tsona ntate Motau ke hore ho na le dintho tseo di jereng yabo tse sitisang phallo ya bophelo ba hao di tlohe dumella noka ya bophelo e phalle ho wena ntate Motau ha rena we eta re na le station tse tharo ke kopa hantse ke bua ko ye bukeng ya bobedi ya marena maine o so tjhesa kgaolo ke ya bohlano momamedi dihahabi ke re le dihahabi di tla phela jwale ho fetisang wena o bupule ka setshwantsho sa modimo o re le dihlapi di tla bangata moo maine ntate Motau o mo isa mo bophelo a tla bona boteng hobane bebele ha e bua temaneng yao ya borobong ke re hobane moo metsi ao a fela tla fitlha teng tsohle tse tla fihlelwa ke noka di tla phela e tlo jwalo ha e qetela e ba le ntate Motau ha e qetela se ke bile ke tlohile ho yona ke ho marena jwale ntate Motau belere mo metsi a bophelo bo tla ba teng momamedi o qala ho fihlelwa ke lenanao la makgulong ka tsela ena ya pele tlohe di etse hore o eme ha e le nngwe ya pele ha o etsetse mang kapa mang le bukeng ya bobedi ya marena jwale momamedi re a bukeng ya bobedi ya marena o ko shebe kgokahanyo ya hao ka moo moramaine e batla ho itaela mme ntate maine o na itse ke tle ko balle mane lewatle le hlaphoe tsohle tse tla fihlelwa ke noka di tla phela tsohle tse tla fihlelwa ke noka di tla phela go balletse yona mommamedi eo ke mo ratang mme ke a tseba hore mo leng teng hona jwale o tshwere pene ya hao o tshwere buka ya hao ebile o a ngola moramaine o re re tloe jwale re ye ho marena re ye ho marena ntate Motau ke ntse ke alafa marangrang ya ntate ha tsebe report ba re tshwere taba e ka ho hantle alafe jwale o mo isa ho marena ntate Motau re kgaolong ya bohlano ke re ho wena o ka ba o ile wa mo isa hoteleng wa mo isa restaurant la dula fatshe la bua le ntse le nwa senwamaphodi empa o mo isa nokeng ya monka ke mo isa nokeng ke a tshepa jwale kgokahano ya ka e batla e ntlafala o betere haholo ntate maine o betere haholo tang bala temana ya pele ha re ke marena a pele kapa bobedi ke marena wa bobedi
marena bobedi kgaolo ke ya bohlano. Kgaolo ke ya bohlano. Ntate Motaung re qala temaneng ya pele. Naamane, Molaodi wa makgotla a Syria. molaodi wa makgotla a Syria e be ile motho e moholo pela monga hae. O ne o riswa hobane Jehova a ne a phulusitse Syria ka yena. Empa monna eo ya matla ya bohale e ne ile molepera. Ntate Motaung monna ena o na le dintho kaofela, o na le maemo, bothata, o na le lepera le boipeisi. O na le lepera. Bohloko ke hore lepera ha o kgone ho le phata. Le a bonahala. Jwale ntate ena a tlileng ho wena, lepera la hae ke ditsietsi. Yeah. Ha kgone ho di phata. Yes. Monna wa Modimo o bona le diaparo hore ka nnete ho thata. Ho boima. Ho boima. Ntate Motaung ke re Naamane o na na le dibetjhe. Monna nang le mabotho a laola empa bothata. Ela re ntse re le nokeng le wena, ntse re le nokeng Ntate Motaung. Ha ke tsebe ha wa ntetsetsa ke tsatsing leo. Ai. Hoba nkabe ke ile ka kena koloing ka tla ho wena Ntate Motaung. Jwale Ntate Motaung Naamane a na le bothata bona, momamedi ho na le moo re yang teng, ausinyana o na le teng ya hapileng. A jwetsa mohatsa Naamane a re, hey, mme re ke o bolelle ke bua nnete, Israeleng ho na le motho ya ka fodisang mongaka. Samaria moprofeta o teng. O teng. Moprofeta o teng ya ka mo fodisang, mongaka ka imoloha. Momamedi ausi enwa ke lekgoba empa o tshwere karabo, o jwetsa mohatsa monga hae e le hore mohatsa monga hae a tseba o jwetsa monga hae hore ho na le moprofeta. Ntate Motaung a ke re di tlohele tsena tse ding kaofela. Hoba re ntse re le nokeng ya temaneng ya leshome. Momamedi jwale re nka temana ya leshome. Moramaine ke nna enwa ke fihla temaneng ya leshome. Ha ke fihla temaneng ya leshome, Elisha a mo romela lengosa a re, e ya o itlhatswe ha supa Jordane. Hey, mme nama ya hao e tla boela ho wena e ntjhafetse. Ntate Motaung ha mo ise sepetlele, o mo isa nokeng le Maine jwale o etsang man? o re re ke ise nokeng taba ha o tsebe ho Maine a na le dibetjhe, re ke ise nokeng, o na le ntho ke batlang ho bontsha yona. Naamane metsi a yang a ile metsi ha e hodimo, metsi a theoha fela. Ntate Motaung Naamane o hlanka Modimo moprofeta Elisha hore re ke ise nokeng. Ha ke tsebe na o tseba le matile o le butsing Ntate Motaung, le matile la ke le matile momamedi a ke keng a le lebala bophelong ba hae kaofela. Ho ya ka Naamane o le taba ye re tshwereng ao morena, re tshwanetse re bue selemo se seng le se seng. Noka Ntate Motaung o hatile dikonopo tse kgolo. Ke mametse kodilo lena, jwale taba ena e bua le moruti mai. Noka e yang a elong mo taba e, jwale e bua le Ntate Motaung. Noka e yang a ele mo tsamaya Maine hle. Ntate Motaung Naamane feta hore ke a tseba selemong se seng ho na le motho ya tla bitswa Thuso Motaung. Haleluya. O tlanka motho wa mo ise nokeng, e re ndebe nna ala Ntate Motaung ha fihla o re o yena e ya nokeng o itlile makgetlo a supileng. Ha ke tsebe na kodilo lena wa lutlwa, o bua nnete taba ya hao. Ho na le ntho e sitisang ke adima lentswe, flow ya bophelo ka papalo ya bophelo ba hao. Jere ntho tse ngata hao, lenaneo la makgolo le re ho wena hore na ho na le nka nokeng. Noka yona e ntse phalla, a ko swabise dira tsa hao kajeno.
batho ba o boneng o lla o ina feta ba yentšha Maine, o bone bophelo ba hao bo phalla Maine. bophelo ba hao bo tsamaya Yes, sir. ke rapela modimo a o thusa lemong sena a o nyolle ponseng ya bona ba bone nokae phalla Maine. tse nokeng ba bone nokae tse phalla momamedi a ke tsebe o kae empa ke na le kgando Maine. ya gore ke o bolelle phalla ke kopa o tsamaya e ska ba ema nka direction e le nngwe e ya mo modimo ba tlang o ete tate Motau noka o re na o e etsa Ai, ma. ha ena reverse Ai, na reverse. hantle o no re ho ntateno ho na le ntho e kekeng ya thibeha Kaka. wena e thuse dumella o ro phalla tate Motau shebile nako mo e leng teng kodilo lena le etsa ntho e kaka le hodimo le phetleile hona jwale tate Motau ke bona le hodimo le phetleile utlwa lentswe le reng file noka ha ena reverse Maine. e ya pele fela tate askisi, man. Motau Maine bana. station sa bobedi Hallelujah. ke le ralla station sa boraro ke sedimba ke station tse tharo tsa bophelo bona seo ke lakatsa momamedi a ska ba lahlehelwa ke tsona empa ke re ka jeno ntate Motau re ema station se bitswang noka e tshwereng mantswe a reng nna ke a phalla ke yang a e le nngwe ha ke no e santsane le hona jwale a ke tsebe ke mang e re buang le yena momamedi a ko kene official page ya rona Maine, a ko shebe hape marangrang a hao mono a ko sote hape ka tlola o qetela. ntate Motau Ha moruti Maine a ntse a sotha marangrang a ke fumana melaetsa e mengata e kenang kwano mona. Ntate Motau le ntate Maine re mametse fam re mametse ntate Maine a ro sotha hape marangrang a hae ka jeno magulong a matala a bua le nna ka jeno magulong a matala a lukisa moya wa ka jeno magulong a matala a lukisa a pelo ya ka momamedi mong o ngotse o re Joey ke nna yewa ya yemeng a ile nngwe ke nna yeno ya sa khoneng ho sutha ho na le momamedi mong hape o re banna ha bua le nna o kae ere ke ke shebe kwano mona sebaka sena seo a leng ho sona Maine ke a khola o lokile jwale ntate Motau ke a dumela hore jalo wa marangrang a isa jwang ntate Motau wa mphumana ke a dumela ntate Maine ke tlore hona jwale metsotsong ene 27 ka morao hora ya 10 o re ka mela e mmedi fela re kwale marangrang a mona marangrang a mona ha bohloko a mona nkutisa bohloko mela e mmedi re tsebe hore tata ho momamedi ntate Motau ke a tshepa ke hantle jwale o a utlwahala jwale moruti satano swabi ke tshwere taba eka hey ntate Motau re bua taba eka ekana molaetsa o keta o kena hona jwale a o sieno a re ke ske ka bua bitso la hae a re molekano mo sile ka bana ba bararo shit o na le dikgwedi tse robedi a robala ka dikgapa tsoa ka dikgapa a ngola mohangola o re a kontebohele ho ntate Motau hona jwale ke adile ho banoka jale ke tshwere tsela ile nngwe ke a phalla ha ona ntho e tlang thiba hore ke siwe ke monna ka bana ba bararo a re moruti Maine ke tlophela ntate Motau ha ke tsebe na o yentseng momamedi re na le station tse tharo re eme mona nokeng ke kopa re ke re shebe ntate ena ya bitswang Namane ntate Motau morena
moprofeta Elisha o re ho yena ai kodilo lena ke tsebe na le tshetseng ka jeno besaba toni ya azila lingingo bele yes gindlali ntate Motaumela etsa ntse kena ke ena ntse kena ye mongwe re moruti maine nna ke noka o ngotse mona ka sekgowa are am unstoppable ntate Motaung ka ba ka utlwa ha tsho jalo are yena ke noka momamedi bekeng ya tlang jale re swara station e setse ntate Motaung ke kopa pele nana o lena le diken ha ke tsebe na o tla re fa sephiri sa hore na hobane o ile wa tactica ka tsela e jwang maine hobane ho na le sephiri hohle mo fihlang teng momamedi o noka swara direction e le nngwe o noka ba ne ba batla ho fumana bophelo ba hao bo fedile a ba ke ba o bone o phela he ya pele ntate ka lebitso la Morena Jesu ntate re ya leboha re ya pele noka ha ina reverse noka ha ina reverse ntate momamedi ke ena hore ha ke sa ya morao ke ya pele ntate re thusa re rapela ka lebitso la Morena Jesu re ya leboha ntate amen leboha moruti maine amen re a leboha ntate Motaung a re fe modimo sebaka etse mosebetsi amen ai shapa moramaine shapa re fa ditemana Ezekiel 47 verse 9 ra otla marena a bobedi 5 verse 1 noka ha ina reverse noka ya pele la o ka tsama o botse le bomme ba hlatswang diaparo tsa bona nokeng ba fitla ba hlatswa nokeng o ka hlatswa ka sepa se seputswa mono wa hlatswa ka sepa se jwang empa noka yona ya pele ke ka o ha ba fitla ba emamane mo noka e phallang teng ya phalla ya hore ba hlatswa ka eng diaparo tseo ne di na le oli e jwang noka yona ya pele moruti maine o itseng e ba noka momamedi a mongwe o letseng hona jwale a re yena o unstoppable hobane jwale ka jeno lena fetoha noka o fetoha noka o ya pele ke ile ka mmolella monnenwa ka re monna ha re tloa mona momamedi re ke eme ona teng nna no lona o ka le reka wa ithekela lona ya eba lenaneo la hao me wa le fumana wa le beha nomoro ke 011 714 1249 a reke mananeo a magulong a matala hobane tsatsi le leng le ntswe lena e re ke khutse 011 714 1249 le ntswe lena le ntswe la ntate maine ke a o kopa ngwana mme reka mananeo wana o ipehele wona khotso